Qu'est-ce qui est chaud, humide et adore les bactéries? Votre machine à laver. Mais pas de panique, on vous a préparé un guide pour une machine vraiment propre. Étape 1. Nettoyez le tiroir distributeur avec de l'eau savonneuse et une brosse à dents. C'est généralement là que vous ajoutez votre assouplissant et votre lessive. Étape 2. Ouvrez la trappe, videz l'eau dans un bol, puis retirez et frottez le filtre avec de l'eau savonneuse avant de tout remettre en place. Étape 3. Essuyez le joint du tambour avec un spray multi-usage pour éliminer toute saleté cachée. Étape 4. Si votre fabricant l'autorise, versez 2 tasses de vinaigre blanc et lancez un cycle à vide sur le programme le plus chaud. Faites cela une fois par mois pour une machine plus propre et plus saine. Bon nettoyage!